Күндү тапталлах күн күбей ийелерин, эбелерин, косебелерин, амман хилигин олохтоого, тыл үле бетерене, сери огото Ульяна Михайловна Ядрихинскаяны, Диадорованы, тоғуын сағын томтачы долар ытык белей күнінен, из сүрақтен истеңнік, долгуян туран әғілделейлер, оны ытык маны кейлергер бұқырды кетелер. İyebit Ulyana Mikhailovna Çırapçı rayonun mındağayı nehliyeger elbi qoğuloq ıgıl götürebide. Oğuz aha töhüde ırağınlık astır. Beytiger sıl soruk durorunan Lvov Korat Atı Ergen İnstitutun büteren edir ispisialist bolan amma rayonugar Pakrovka nehliyeger kolbas salatıgar ületin sağlabıda. Bir duydulağa Ядрихинскай Христофор Васильевич катары олохтарын колбон, аммага жээ оттеринен бес огого күн серин көрдөрөн бийен бир сыл жоллоктуголор буттара. Иебит 39 сылы быха энкеле суок амма терилтелергер бухгалтарынан, старшай, главный бухгалтарынан, экономиинен үлелебите. Кергене амма луғын энергетикатын начальнигы Российской Федерации энергетикатын үтүлэх үлэхете Христофор Васильевич устук үлетигер күстэх өйөбүл тирэх болбута. Оғылары бары үрдік өрәқтенен, жи от теренелергер жоннорбут улахан көме болбуттарыгар мақталбыт мұңыра суок. Күндік ебедегер ақсават кәмнің, оғарабат тапталың, жоғыннақ сүйбен аман ехін барға мақтал бұтын тердебет. Ору қан жоғын маңы жоның ұруынан ұғын үйелен, аймақ біле жоның айқылынан алғыстағы ұлықтын. Үйелен нәқтірін үтетінен үйере көте сырыт, доғыттырың доғығылынан ұғын жоллағы ұлықтын. Жол соргу тосқойдын. Кере санаң үгіс болын, әрел сана әңірдестін. Ира сана құрук ұпсан істінден алғыспытын аныбыт. Бары үтіңіхін мақталбытын тердебіт. Дейлер бары үтіңі күтары. Оғылары кейіттері, күтіеттері, сеннері, қосені. Күндүтүк саныр истиңник таптыр кергенин күн күбей ийелерин тапталлах эбелерин кос эбелерин дурубия карыстабылын туйгуна бетерээне бүлүүлуугун чинекен хилигин бочуотта холоктоого Дарья Павловна Буронованы агуун бес саан томточу тулбуту бүлүйдө күнүнен истиңник эгардерийлер таптыр жону. Олоққа тапталың үліға жоғырың үтіе майгың, ақсабат кәмнің бігеға үтіе қолыбыр болыр. Керем аны кейбітігер қыра жаңы, ақсыбаққа өссі дағаны оғылырың сиендерін, қос сиендерін тапталларға ұрғыттанан, сүйіс сасқыр әтенге тиергер бағарабыд. Беге егінен кен тұттабыд, таптыбыд, ытықтыбыд дейін әғарда тылларын ұйталлар, бүліттен кергене оғылыры сиендері, қос сиендері. Алта оғы күн күбей иетін, сүрбесен, 14 қоссен жыллақ әбетін. Амма луғын бүтін нехілегін бачоттақ олықты оғы, өле бетеріне, өрсыларға ты қайыстыватыр әнкелі соқ өлелебет Александра Терентьевнаны, ағуын 5 сағын толбұтынан істеңдік әғірделейлер, онына маңны кетелілер. Эн олоқур мүннюмуд бай опуккунан, сақалы мындыр толкуйгунан, ырас чагайбат санаагынан, билигин даганы сүбелий амалы, колубур боласыл жаргыттан үйеребит, онна кен туттабыт. Агабытынан Николай Егоровичтын барыбытыгар, жоллоқ оғсағы белектебит үтүү жомут боларгытын үрүү истеңник саныбыт. Өссө да уһуннук дробайдык олорргор багарабыттен, тоқ бар-бары үчүгей аныллар кыргыттара уолаттара, кейіттері, күтіеттері, сеннері, онына, қосеннері. Күн сирин кәретін белектебіт, күн күбе иелерін, әбелерін, әжейдерін, саңастарын, нам қатыргыттан түрітті құйырығыри бетерәне Александра Семеновна Спиридонованы ағуғын сағын толбуты бүліетті жоры күнінен іс сүрәқтен әғардерейлер тоқ бар бары керені кіне ханылыр. Әйеқа әннікетін әстібе тәрчімі, остубат ғоғу, чегенттен чеген, туйгунтан туйгун дұрубияны бағарабыд. Тапталла қаймақтарың чугастық саныр білер жоның біхіге, арчылақ алғыспытығар ұғыттанан, ұйгу бұян үктәлленен илея үлгіббіт әйелі қалланандығар ұйгулақ бұяннақ, үйірі көті үктәлләқ жоллоқтық олар дейін алғыспытын тердебіт. Үрдікі сырдық көмілігір күйістерің олығың сұлығар арчылығы раңатчылығы сырыттыңдар дейін, істің тұллары тедділер оғылыры кейіттері, сиендері, қос сиендері.
Күн керете күнді күн күбей иелерін, әйгісті бәлер әбелерін, ССРС патреп кооперациятын тұйғына, сұнтар ұлуғын әлгейін ғилеген ұлықтығы Елизавета Ивановна Павлованы сәтті 15 сағын толбуды білуінен әдейдік істіңнік әғарделейлер бастың бағасаналарын кенеқа анылылар. Бағарабыт алмас тасты қытанық дұробияны. Олғың ұстатын тұқары үйірі көті үктеллер, санан қату салалар жоллық сұрғылақ олғы. Келер кәнчәрі сенірін кәңі әлбей тұрдыңнар. Ән олғың ұстата жөл олғы тұтуған, олғы көқтөк позицияң, жоңы сергеға көрсі семей майғын бейіғі қолығыр болар. Өссі дағаны оғыларың, сеннерің орталарығар, ойгулақ олығы тұскулан, әрчімнәқ сананы, айығыдың араңатчылатын, ияқсидің әңірдестінден алғыз бағын сұйылылар әлгейеттен, күндейеттен, сонтартын, Верхаянскайтын, Мирнейтын, Жакускайтын оғылары кейді күтуеті онына сеннері. Tugu etiyem etey ehiye kemi İram tıla olus dasım sata Tula bar kıdam nir kar kırpağın Itihim yürüdüger ulara bı Ber anamın Aray gerdem min ürüdük maktalbın Oğuz aspın sanan ulapı bar Bar canım algın ılımı bar Махтанабын, махтанабын, Эйеха күн күбей иебер. Махтанабын, махтанабын, Эйеха барын жаммон. Қайын етей алға бүт күмін Өр сұруқ сұрой бадық бұрой бұн Түн күніс ұтой бадық күннерген Кем сіненген келін кеп сәбекен Ber anamın Aray etiyem Min küstek Taptalbın Yürü Komolda Yeni bil Bebe Oluk gün Dütün en Kördür bükke Махтана бин, эйеха,
İstinlik sanır bar soğuk gündü ecidlerin Екатерина Егоровна Сивцеваны, Эджи Катяны, Сеттун Бес Сантулбут Юрюлях күнінен іс сүрәқтен әғірделілер онына бұқырды кәтелілер. Эн оғарабат кәмнігінан сыралақ көмігінен беге бес оғы атақпытығар туран орты дойды жолын білібет. Эджи бит барақсан, бағарабыт ейеха сақал маңыны кытанақ дұрубияны, ұхынтан-ұхын жоллақтан-жоллақ олығы, Қайдақтақ тығырған кәміңе үйрілікті мүкіді күндерге өрі аттығар бар бұд ден әрінлері біт, сырылатшы сылы бұд, ұру бұд тапты бұд дейлер. Бары үтені күтті Нюрбаттан, Қағаластан, онына жүкізге көраттан кейті зоек синафонтавына оғылор кейіттер күтіеті онына сенлерім. Күндітік саныр кергенін ағаларын, әхелерін, қосәхелерін Эдуард Егорович Бессоновы сәттіуін 5 сағын толбұтынан сақалы саяғастыға қалылылар. Джей кергенмет ағы бағылығар бағарабыт қытанық дұрубияны, чеген тұругу, остыбат сенені, құрук маннық күлі өресіл жаргар. Бігеқа терек көме бола тұраргар, онына сүбелі амалы сыл жаргар мақтанабыт. Таптыбыт ден іс сүрақтан әтәлілер кергені Анна Илларионовна кіргіттара күтуеті олаттара кейіттіре сеннері онына қосеннері. Үйе білі ұлығыттан түрітті қытықтыр күнді ұчуталларын Зоя Петровна Игнатьеваны сәттуын 5 сан толыр үйрілі күнінен ітейтік істіңнік Тынчы 1999 сыллаққа үйе бүлітеғі Исидар Никифорович Бараха паатынан ортос колаттан выпустамыт үйрен әтчілері әғірделілер. Үр сыллар ұсталырғыр үйе бүлітеғі Магнагин үмерді ортос колаға сақа тылын онны литературатын ұчуталынан үтес обастақтық, тахарылақтық үлелән аспытын. Білігін жолла жүкізгай көрат коррекционна сколатығыр үлелі қамны кәрені ая тұтасы жағын. Ән мүннюммұт ұпұтын әдер көлуенеға мәлде қолыбұрға ұлылар, сүбән аман үләеттерге күйіз көмі болар. Үтчеті етер ұғанны үйретер үліға бәрін ілі әңген үйеғе білі ұлығын үйерегіретін сайдыйтығар қылаты келлер бетін, жон сәрге ұтықтабылын ұлағын. Бұ күйтілік күнің әйеға әбі күйіз ұқаптын, олыққын үйрінен толырдың, чуға саймақ бүлі жоның күхамнета таптала өрі әйеген сылағынан ұғыттатын, әйеғы онына чуғас жоңғыр әтәңе болуыны қытанақ дұрубияны іс сүрәқпететтен бағарабы дейлер дерін ұтықтаулы күтті үйрәппет оғылыры. Ытықтыр иелек ағаларығар, күнді жонныругар, чурапчылуғын сылан нехилеген олықтауқтыры Мария Титовна онна Сафрон Семенович Михайловтарға орты дойтуға анаммытаналларын толырын, джей оттерінен, оғы ұру төретін, сақаманылақ беге тұрықтақ ұлы болан, таптаған, өйдіғін олырбыттара, өбілөйдәқ бейін сылынан, іс сүрақтан әділлер әғірделерін үйерін көтен тұран терерделлер. Кәріға үтіуіға тардығы ғыт, ұлыққа жылуыр ғыт, жон сәрге атықта бұлынылар ғыт, бияқа құруқ қолыбұр болар. Әйгі бар ғытыттан толыру жылу ақпыт. Үрігі ғылар баққа, сайдам санаанан, бігі сетігілер бетінен, тапталбытынан ұғыттанан ғыт, ұғынлық жылу ақты қолырыр ғытығар бағара бұт. Сақалы, сырылатшы, сып-сыластық сылылы біттен әс сүрәқтен әтәлілер, жүкізгай қораттан оғылыры, сиенлері, онына слепцовтар. Күндітік саныр ұтықтыр тапталлақ жонныруң өр сылларға үймекен ұлығын ветеринарны управленетін начальнігі, сақа сірін үтілі ветеринарны бұраға тұқа айстытын тұйғына, үймекен ұлығын бұчотта гражданина Татьяна Титовна, онна сөбілен ұлбытедетінен бұчотта сыңыланға тақсыр дейірі суаппарынан үлелебет, Семен Николаевич Кандаковтары, ғыл болан ортодойдуға жоллақты қолырбұттарын туғытын, Қығыл көмісі байбаларынан іс сүрәқтіреттен сүгіриен тұран әғәдделілер. Бұ дойдуға кәлбетседдәғі аналарын толырон, икке оны төретін, кенелері ейтін латынларан, күн бүгін алта сиен, алта қос сиен әбәте әте болан, жолынан жонға сәргеға ұтықтанар, қолыбыр болар, жоғын маңы ғыл болалар. Кен тұттар тапталла жоңмұтығар, чеген чәбдік дұрубияны, баға сана бастыңын үтіе сана үтіменін аныбыт, жолла сұргула қолығы бағарабыт ден үтіні түстілілер, оғылыры сиендері, қос сиендері, чугас аймақтарым.
Маны эжидерин Тамара Петровна Горохованы үрүлэг бүлөйүнэн сеттон сагынан ис сүрэктен тахсыр сагалы саягастылларынан эгерделиллер. Багарабыт күндө жибитигер бастатан туран чеген доробияны. Кырджар дени кер кыйдан курук үрө көтө чебер себерелек огон сеннер үрдүк ситегилеринен уун үйелек болургар. Гыры галаспатын, аргыр үлбедин, жол туску эре эңердестин. Таптыбыт, сылыбыт тиллер из сүрэхтэн, жугускайтан балта матриона, брата Сергей, бетөнкөстөн браттара балта, кейттер уанна сеннер. Үлэ бетерэнэ нурот кайстыватын Россия сакасэрин юрэгэлитын туйгуна учуталлар учуталларын таптыры тыктыр күндүк эргенигер агаларыгар эхэлэрігер Убайдарыгар Александр Михайлович Дегтяревка сеттун сан толбут юрюлэху бүлюйнэн ити истин ирэх эгэрдэлэрин тиэддэллэр. Ытыктыр таптыр кэхбетигар багарабыт чеген дурубияны үтмэн үгіс юрюйнэ уғын жолла қолығу Сырдык раз мене халланы, мельджи мичар аргыстанан юре көтө этенге сырыт. Күндік ебит, бейхақ сабат кығамнен амарақ сығының, алгыстақ санаңы ихін мақталбыт мұңыра суық. Бейге егін күйіске таптыбыт, егінен кен туттабыт ген әғірді әрақтыларын әтелдер таптыр чугас жоном. Күн көмүс иелерин, эйегастай бэлэг эбелерин, Сахар Республикатын культуратын туйгуна, үлэ бетерэне, Сахар Республикатын ил түмэнин бэрсэдэтэлин, мақтал сургун кахайката, таттылуғын ытык көлігер олорор Светлана Семеновна Игнатьеваны бүгінгі өрігөйдөг 6-15 сағын доллар күнінен ис сурахдариттен эгэрделиллер, таптал мақтал тылларын эделлер. Биги иебит олус кең билейлэг, Олоққа чын көрілік, сытыры сымнағыз майынғылақ болан. Күндітік саныр кергенін Сергей Павлович ұтта, бейгіне оғыларын
Oluqqa bilimnek, jımmı ütü sığınnağ jıngına, sürekkıt sılağın bütünlü uğran turan iyiden tahar bıkkıtın örü mahtana sanıbıd. Bihigi yebit tahtalığın kin bibliotekatıgar sürünür bibliotekarınan ülelebite bayıl namno 39 sıla bolla. Kenige eygedin olus söpket alan, gün bügünge deri olus vereniyle ahtik, etpiyetine stahtı kılsan, süyühünen taksar sana kenigeler behremlerin ürdük terahinle ahtik ıgtan kelle. Ol tuğudunan elbaq mahtal soruktar, kramatalar, onna sağmay sürüne can serge mahtalı bolalar. Ütüken kibitiger eğerde tılbastığına nıbıd, sana ütüdün tuhayabıd, çegin çebdik beylek, ürü kötü engerdek, Dol sorgu tulalağ, uygu bıyan oluğu bağırabıd. Tügeninen tuhanan, sılayarı bilbekke jekergenin tuhuvar kıhamyen, üstek taptalın, ayı sanan, ütü sübengihin barğa mahtal bütün terdebid. Össü de oğun sıllarga bukurduk, sen oğu tulalağ, dol sorgu argıstağ, nus qas oluğu bağırabıd. Bastın sanan barğara, kere sanan keskillene, ıra sanan tuğlu turuqtun. Doğum diller istin eğerdeni kıtta. Kergene oğulara senlere. Mena kağılasılığın sığmak selenitin oluqtuğu görnüylüğün bes gülütten törütte taptalla kergenin ağatın, bıraatların, ubaydırın, kütüetlerin Anatoli İliş Neustroyevi oluğun kerebeliye keminen balağanın sürbaqsız günüger 6-5 saan tolbüt örgüydü hübülüğünen İz sürekten taksar istin tıllarından eğitleriyler, yürünü kseter yeyilek tılları eteller. En bilgin dağın oluqqı köktü xedir depozitsiyağın hıktı bakkası jargınan kiyen tuttabıd. Ol en oğı saskıttan törüp bütterin takayılarından ülega erillen oluqı sığınalırın çalqay kolubura buğlar. En Хабаровскай дагы политехнический институт инженерно-строительной факультетин бүтерен, талын ылбыт эдегер беринилер түкүлелен, тыхайсты тасайды тигер үгүс кылаккын килдер битин. Ону тоолуулар менге хааласка маятагы эт үйт агрофирматын инженер прорабынан үлелисин жан, улуу сүгүс нехилектергер уна чуулан герой Попов атынан соққоска, салаян туттар бит объекттерин. Үйрәммит кыһаң оннугары саңат асос кола тутуллуута эмие эн өңөң болар. Эн канна да сырыттарган мәлҗитин күйүскүн оккон сатабылган баратын урарган. Үлән каннаң ситилек боларга мәлҗи турулаарган үшгәйдик билебит. Колобур Батыра тыхайстытын производительный кооперативин берседетелинен Олоктоқ Батыр администрациятын спорт инструкторынан үлели сылларга жөнө көгүлән сатабыллак салаячы боларган көддөр бүтүн. Сыралак үлөң үрдүктүк сыяналанан Сахар Республикатын тыятын кайыстутун туйгуна, Сахар Республикатын тыятын кайыстутун кеперасиелеңге кылаатын ихин белиелеринен нагарадалымытын. Туста хүлэн тахынан сыл сору коңостон общественне үлэгэ эмияк тыбнандык кыттыан, сүрбе 5 сыл участактагы бывардыр камыя берседетилинен үтүе субастактык үлэли сыджарын белиете. Россия Федерациятын кийин бывардыр камыятын мактал сурга буулар. Үйрәммет герой Попов атынан орто школага меценат булан, сыл түмүгүнен бастын үйрәнәтчиге, выпускникка, учуталга, анал стипендиялар туттарттан өссө үрдүк көлдөрүлөргө кынаттыгын. Аны спорду өрө тутанган спорт ветераны беле кахайына, дубакка мастерге кандидат булангын, растамнак күрөктөйлөргө ситилектик кыттарын таһынан нейлеген жонун көгүлүгүн. Сақалы саяғас чиенай, қайдақты ғырақантан чағай бат, ұқтарылақ дәкендерге ұғылый бат майгығын, тулалыр жоңғыр сәргеғар өрі болғымтылық, өтеуекен нәқ сығынғын, бар жоның үлттіктік сығаналығылар. Ән жекергенгер аймақтаргар дұрда қаққа, күйіс көмі өрелі қәркен тапталлақ, бар суық кейбіт болағын. Кен туттар кейбітігер сақал маған күддік қытанақ дұрубияны, тоқ бар бары түйіні, керені, жолло қолығы, Биһиге таптал бытыгар угуттанан бары бытыгар өйөбүл терек буулан өссө да уунук олорогор багарабы диен. Керени керелиллер кергене Октябрина Федосеевна, Кыга Вера, Эжия, Наталья Ильинична, бары аймактара мене хааластан, Жукускайттан, Мархаттан, Чурапчыттан, Орта Кылыматтан, Таттаттан. Эреллер эркен толкадыйбат тулаахын куру күс көмө сүбе ама болор күндү таптыр кехилерин Руслан Николаевич Амосовы 6-15 сагынан эстиңник агырделиллер.
Эбен бытантай улууга олоктон уугуттан, иккис дойду оңостон, ыгырахан үлеттен саллыбакка, ты кайстыбатын ара салааларыгар, салайыр дуғынастарга, өз сылларга үлелебит, тахарылаа үлен түмүктериттен үйеребит. Эн чугас жоңор амарах санаң, колкумайгын, семей сыгынын өйү колубур болаллар. Барамат кахымнын үксүү эре турдун, үссөдө элбах сиэннен, эхэден эхирак тылынан кустаран охунну колор. Бағарабыт баға санаа бастыңын, әлбәқ-әлбәқ үйрүүні, сетихилері, жоллоқ, сорғылақ олығы дейлер бары үтімен үйрүүні күтті жекергені. Республика тұғатын қағастытын үтілі үлігіті муниципалінен сұлыспа тұйгуна ұтықтыр күтіеттерін Руслан Николаевич Амосовы үбілігінен сақалы айқалылылар ұранқайдыр үйдуылар. Түгәһир нәһилегәр уһун сылларга үлеләнгән Джон Мақталын лыҡҡын ылбытын, ону тәңә бейеха йыға сыйының сүбән иһен барға мақтал тылларын ытабыт. Кытаанақ дурубияны жек әргәңгәр жолу сетихилери, әйген бай тылымылоғынан барғыра туруқтын диен алғы саламағайын аныллар, Дохунаевтар, Жирковтар, Кузьминнар. Yerleken oyutut yeleske yüre illere düğüm tillerin yürgüten yeren keyim gülen erdere yüra kırdala kıdıltan yüra kılı yakınma gülümdes gönülen kim tuttan arcana baraktan antara Күндетік саныр ағалатар ағаларын Гаврил Гаврилевич Жаркову өрігөйдәқ өбілөйдәқ 6-15 сағын томтачы толбутынан өз сұрақтариттен әғірделен ұруй айқалтыларын әтәлілер. Дорубай чеген чәбдік бол. Бары үтіу баға саналарын толлуынлар. Үтіу сүбәхі тамағыт, амарақ аға, тапталлақ керген, әйіғіз әхә болан ұғын жоллақ ұлықтын. Эн кен колку көгүскүнен, билигинен көрүүгүнен, майгыгынан бияка үтүү колобур болагын. Угун уруйдаах олоктон диен алгыбыт, биги бары эйигин таптыбыт, убастыбыт, аймак биле жоннорун, үгүз атастарын доготторун макталларынан арыллатан, бар жонун истин сыгынларынан кынаттана сырыт. Оголоргор сеннергер дурдакка, күз көмө, эреллек эркен, тапталлак ага эхе болагын. Өбігелер бет үгіс үйелер тұқары ағалбыт үтелерін үксете, сыраларын салғы, кәскерлерін кәңеті тұрден алғы бұд.
ırı ыллыспатын, жаң жақ жылты қамтын. Үті ұраң туылан, санабытың сетен істінден айқалығыбыт, онна ұғылырың, сенлерің тапталар кәрбегенін, үссі да ұғылынық, жолуақтық, сүйеғың үрдігер сылжан, үлелі қамса, үгіз жоңын өрді сырыт. Эйгин катары ситеги сеттестин догую догордостон жол сорго тоскойдун ден үтүүнү түстүнлөр чугас жана күндүтен күндү кихилерин таптыр кергенин ийелерин эбелерин үле бетерене сахасирин ийга үрдүгү мактал бочотта канал бели хайката Екатерина Михайловна Егорованы алтын сан тулбу түбүлүйдө күнүнөн из дуаларыттан эгаддедилер истиң илжиттерин ыталлар Төрөппүт оголоруң эн тапталың сылаагар гуттанан улаатан үлэхэ жон буулан, бэйбит ияга буулар жолун биллибит. Сиэн оголоруң чугаш жонун тапталларыгар уйдаран, бейгіні үйерді көтіте сырыт. Эйгін кытта жол дурубияр гыстастын, күн тэнэ кехибитін таптыбыт, аандай дүйтүйтін сырдыгын бағарабыд диэн долгуен үйерен туран этеллер, кергене оголора күтүеттере, кейіптере, сиэндерем. Балаган ыйын 16 күнүгер Нурбол уугун күндөде орто школатыгар. Ыра сана ымыта болбут, кетехилээх саңа оскола, бээдин выпускниктарын, үлелээн аспыт бетерен учууталларын, үлэхиттерин, күлүөнү көрсүүтүгер, уруккуну актыгар, кескили түстүүр көрсүүтө болан аста. Ырсыларга сахаталын литературатын учуталынан үлелебит, Саха Республикатын үйрагылыйтын туйгуна, сахаталын литературатын, уна түрүт культура учуталларын бастыгы сиеген телегеде, күндүтүк саныр ытыктыр иелерин, Таисия Ивановна Иванованы, Россия үйрагылыйтын бочотта үлехете ааты ылбытынан үйрен, кен туттан туран истинлик агырделиллер. Үтүген кехибит, Барыта 39 сыл устата үлелебит үледин үрдүктүк сыйналабыттарыгар мактанабыт. Ийебитигер уун жоллоак улугу, туйгун дурубияны из сүрактан багарабыт. Сыллыбыт, таптыбыт диллер бары үтөөнү кытары. Уола Иван, Кийите Аня, Сене Тарканчык. Эркин теңе эреллек кергенигер агаларга эхелеригер бираттырга рубайдыргар Александр Петрович Петровка өрөгөйдөк бием бие саста хүбүлүүнөн ис сүрөктөрүн долгуян туран сакалы тыллак саяга сагаддерин тиеддер. Эн бүгүнгө дейри сылайры билбекке туппутун эре уруулун буулан 37 сыл тухары үтүө собастакты күлөйүүгер сылжагын атын аттынын аттанна билигин алыроса тутак кен туттар үлэхете буула үйүннүн. Жонун макталын ытыктабылын ылыаккан ыллын улахан жээкерген кен туттар ага баһылыга буулан күн бүгүнгө дейри оголорун тапталларыгар кустаран ологоң суолтата үрдээте керетийде өссө да чеген сылжан үлөйүүгер сырыт Дурубай жоллог бул, туппутун тупсан истин, эппитиң эркиннене турдун, эйгинен кен туттабыт, ытыктыбыт, карыстыбыт, алгыстыбыт, арчылыбыт дилер Александр Петровичка. Күн күбей ийелерин, амарак эбелерин, Саха Республикатын культуратын туйгуна, сунтарлугун мелодистерин союгун бересэдэтеле, кемпендэйин хилегин почоттаг олоктоого, үрдэл музыкальный беремия 2016 сыллах кыйылага, 2002 сыллах финалиха, Анна Фомична Татонованы, күн күрегейін бейхен бес сағын толбыт кәрі бәлі үбілуінен, айы сіргер үктәммет алғыстақ күнінен, іс сүрақтарыптен өрен көтен тұран, сақалы айқалылар, оран қайды ұрыйдулар. Олығың аңарын нехілеген, ұлуғың, республика культурата сайдарын тұғығар, өйің санаң жіпчалын барытын берен тұран. Күннете айымнылақ үлеуігер сылжарғын, беге қайқы, кен тұтта көрөбіт. Түбүктәк үлән үтүү түмүге, эн өрүү макталлах тулалыр эйген. Үтүү маны майгыгынан, ситихилэк үлэгынэн, сатабылгынан, жон серге убастабылын, ытыктабылын ылыккынылагын. Биэкэ угарабат болгомтон, күстәк тапталын, ахсабат кыхамнын, сүбэ ама, күс көмө, өйөбүл тирек боларын иһин эйэкэ барха макталбытын этебит. Марокко эн аяр ырыларгын, Ураты керек оласкын эмтэк тен билеллер. Искуту сымнатар, бөгөр гөтөр, онна сырдыккы сирдир талаанын, өссө да үгүз жоңго арылыннын билиннин.
Кыра кыыхын уйгуна, күн айы кыыха күнделее бербит қосаққынан, күн көрегее болан, өссі әлбәқ саңа ұрылары ая тағара тұрар ғарбағары біт. Күнді кейбет, улахан жегерген аламағай қотуна, тулқадыйбат тулағына болаңын, өссі дөрсыларға едерді әрчімнен ұғықты баққа. Бұ күрдің өрі көті, сып сылас, сып сырдық мечәргенен тулағын өрі сырда тасыл жаргар бағары біт. Топпутың әрі топсан, сағалабытың әрі сайдан істен. Ән бар болаңын күн сере өссі көрі ғадылы. Ән бар болаңын беге жолоқ жоңуделлер күндіттен күнді кереттен кере кейлергер. Кергені Василий, Кыргыттара Сандара, Айгына, Күтөте Александр, онна сенчәне Алиса. Күнді олуғын арғығын алтығы амарақ иетін әйіға себетін үйәе білі ұлуғын дүллікі ұхияның тұтақ иеті әтчіте Наталия Аркадьевна Иванованы үйән ардақы білуінен айы сергерік темет алғыста күнінен іс сүрептіріттен үйерен көтөн сақалы айқаллылар ұран қайдур ұйдуылар. Ән тағарылақ үті үйләғінен семей майғығынан әлекке сығынғынан кен тұттабыт олу састынабыт, оғылырғын үйректетен, иделәғ жон буылан олық кен артығы рүктендер біккер анығы үйесерінен біге білімнәғ жон буылмып бұтығар көмен үйін барға мақталбытын тердебіт. Бағарабыт қытанақ дұрубияны, бары үтіуіні керені, өссі дәлбі құтымен үйеріні көтіуіні жол сорғы тос қойдың. Күн сирин көддір бүт күн күбе ие бітігер бары үтіуіғар, істің сығаңғар, сылас тапталғар мақтанабы дейін әғірде тыл әйіғағын Наталия Аркадьевнаға әтелдер. Сыбут сирен жан, сани я пинкер дуран.